Chilungu akukana kusaina contract yatsopano ndi Bullets, ndipo kuti Ali Chilungu wakhala akuzembazemba kuti asaine contract ya Bullets atangochira pamene adavulala ku national team masewero a Flames. Bullets ndikumtengera ku chipatala ku Zimbabwe kumene Bullets idalipira ndalama pafupifupi 15 million kuti osewerayo achire. Ndipo atachira utsogoleri wa timu ya Bullets unakhala ukumpempha kuti asaine contract, ndipo nyamatayi wakhala akunena kuti ndiganize kaye, iyayi ndisaina, iyayi ndiyambekayi kusewera mpira. Ndipo atayamba mpaka na kumapeto kwa season anakhala lungu akuzembazemba. Koma chomvetsa chisoni kwambiri nchoti nyamatayu wakhala akuuza anthu kunena kuti Bullets sikumpatsa contract kapena kuti ayimuyitane ndi kukambirana naye. Koma Ali Chilungu adatenga contract season ili nkati ya 2024 isanafike kumapeto, ndipo pano tukambirana wakhala akukana kuzemba kuti asaine contract iyi. Atapita ku training, izi zidakwitsa Peter Mponda amene anamuuza osewerayi kuti asiye training ndi kubwerera ku office akanene chimodzi kwa akuluakulu a Bullets kuti akhala kuti muyi kapena ayi, chifukwa Mponda sadafune kukhala ndi osewera amene tsogolo lake silikudziwika kuti muku. Izi Lungu adazitenga kukhala mwayi wake waukulu, ndipo anapita kukalemba kalata kuti timuyi imulole achoke waulere. Albert Chigoga amene ndi chief executive officer wa timu ya Bullets adapereka kalata kwa Ali Chilungu dzulo yomuuza kuti sizingatheke kuchoka mwaulere, contract yake ikutha mwezi wa July, ndipo muli release clause mu contract yake ya 20 million kwacha amene akumufuna Lungu abwere adzakambirana ndi ya Bullets, kapena iyeyo atenge 20 million alipire ku Bullets napita waulere. Nkhani ili motero padakali pano.